Hello guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Please subscribe, like, comment and share. Phailanga um kadam mite koma thil khat kahin sei nom in, na ngai uvin lang. Ipi dinga Moreh ham boil thipbeh cha na vet nauva, Kangpokpi ham boil thipbeh cha na vet nauva, Lamka boil thipbeh cha na vet nau ham, adang a ho chun kidel to ji ta vang em? Nam khat sopi khat hi u lou ham? Keiho Assam hon bon lang chun a boi leu, state danga kona kahin del thei leu, nangho state khat sunga na kidel to thei lou ham sopite? Ka pohnat jeh a kahin sei ahin, na gel khel uva le nei ngaidam mai tauvin. Ikhohsah to ding, kidel to lele ding ahi, na kihet uvin. Vetsahna Moreh ham khat chu boi uva, imite uvin alel ham khat nahet teng uva ahile, amaho khopi lah, igalmite khopi lah, alen dom ho khat chu, adang ho chu na gabulu jeng ji diu ahi, chuti hen lang hile, ol dom ji ding ahi, khat te ho jong khu, kimatsah lou diu ahi, kicha dom diu ahi o. Hichan chu kahin sei nom a kahin sei ahi, na lunghan uva ahile, na gel khel uva ahile, nei na hethem mai tauvin, nei na ngaidam tauvin, sei khel hijong kingaidam taute, ka nam mite.